Hola mis amigos, ¿cómo están? El día de hoy les voy a contar un cuento de emociones y muchos sonidos. Y para eso traje a Tito Emociones. Hola Tito. Hola, profe. Hola, amiguitos. Tito y yo les vamos a contar un cuento de emociones y muchísimos sonidos. No se lo pueden perder, porque después le van a ayudar a Tito a resolver uno de sus más grandes problemas, ¿verdad, Tito? Sí, profe. Y los amigos van a estar muy atentos al cuento para que me puedan ayudar a resolver mis problemas. Claro que sí, Tito. Esos amigos míos son muy juiciosos, ¿verdad que sí? Voy a ver cómo son de juiciosos. Muy bien, mis amigos. Así que ya viene el cuento. Ese sonido me pone tan alegre como cuando juego, salto y brinco. Ay, cuando voy al parque a comer helado y por eso me veo amarillo. Cuando escucho ese sonido me pongo tan triste que me veo azul. Así como cuando mi mamá no tiene tiempo para jugar y estoy solito y me pongo a llorar. Cuando escucho este sonido, me siento tan enojado que pienso que voy a arder. Así como cuando no me prestan atención y tampoco me prestan el celular. Así, muy rojo me pueden observar. Ay, ¿ahora eso qué? Ay, cuando escucho ese sonido me da tanto miedo que me pongo negro, pero sabe que voy corriendo rápido y abrazo a mi mamá. Cuando escucho ese sonido, ay, me vuelvo verde, y me siento en calma, como cuando mi mamá me abraza y me da un beso. Ah. Bueno, mis amigos, ¿qué tal les pareció el cuento? Con mucho ruido, ¿verdad? Van a hacer ustedes también muchísimo ruido en la casa, pero así como les enseñó Tito, con cada emoción y con cada color. Van a jugar, se van a divertir muchísimo con sus papás y con sus hermanos. Pero, adivinen qué, Tito tiene un gran problema. ¡Ay! ¡Ay! No sabe Tito si está contento o si está triste o si está en calma o si tiene miedo. Pobre Tito. ¿Cómo te sientes, Tito? Ay, profe, yo no sé qué tengo. ¿Será que sus amigos me pueden ayudar? Claro que sí, mis amigos le pueden ayudar. Entonces, manos a la obra. Le van a ayudar a Tito a volverse de un solo color, así como estaban en el cuento. Van a separar los colores rojo, amarillo, azul, verde y negro. Y luego lo van a pegar en un papel. Así van a ayudar a Tito a que se vuelva de un solo color y ya no tenga este gran problema, ¿verdad, Tito? Sí, profe, sí, amiguitos. Ustedes son muy juiciosos y me van a ayudar, ¿verdad que sí? Claro, Tito. Ahora despídete de los amigos que tienen mucho que hacer. Chao, amiguitos. Adiós, mis amigos. Nos veremos en esos grandes trabajos y yo voy a ver cómo ayudan a Tito a volver otra vez a ser así como los ven aquí. Muchas gracias. Chao.